This new battery-driven vacuum cleaner arrived today, and of course I have to try this thing straight away, much to my guests' amusement. I'm very pleased with this thing, much more convenient than the old one was, where you had to run a cable and bump constantly into the furniture. Actually, today we wanted to go to Donegal town for a bit of shopping. But the weather is cool and rainy, so who wants to walk around town in these conditions? Well, we drove up to Bohnhorst instead. There are a few lakes, you can fish almost from the car, and after yesterday's exertions I can't impose another big walk on Werner. A few good fish are rising, but as so often, without reach. And as so often at lakes with big trout, you get only 1 or 2 chances, like today at this one. Den Biss, den ich eben hatte, der war deutlich größer. Oh, weg ist er! Ja, ich habe meine Chance gehabt. Ich habe eine gehabt, ja. Hast du auch eine dran gehabt? Ja. Werner lost one too. Nevertheless, giving up is no option for us. We go on to another lake. Man gibt ja nicht auf, ne? Nee. Auch hier ist es nicht weit zu laufen. It isn't much of a walk here too. And in Donegal, the next lake is usually never far away. Viel zu klein. On Mr. Dave Madeline's Pickerick Invicta. Oh, die sieht besser aus. Hast du schon gesehen? Die ist gar nicht so klein, oder? Nee, die ist gut, Ja, ja, das ist Pfannengröße. Ja. Sehr gut. Sehr gut. That looks and feels good. Das könnte eine gute sein. Oh, ist wieder weg. Oh. Ja, die Temperaturen. It is just getting that bit cooler, and it's over again. And to belie my theory, there is just that take. Yet it is only a small one again. Fisch! Fisch! Großer Fisch! Big fish! Relatively early we call it a day, not only because they have stopped taking, but since there is a special treat waiting for us at home. Yesterday's mountain lake brown trout, poached with spots, a decent amount of butter, and a mixed salad from the own greenhouse. Can it get any better than that? Though the weather isn't much better today, we go to town anyway. And when the weather isn't good in Ireland, it very often pays to stay a bit longer in the pub. Slowly people arrive, and before you know it, a session is in full swing.
kommt wieder ins Lager, dass es für Every bis heute morning Abend the kühl beer keg bleibt. has to be taken out of the hot porch and brought into the much cooler beer storeroom. Of course, I don't want to withhold the house lake just around the corner. And since this awful northeasterly airflow dominates again, the chances of getting only small ones is as good here as anywhere else. Well, let's see what happens. Oh, ho, ho. Oh, auf die Bibio. Aber viel, viel zu klein. Ist ein bisschen fetter, aber immer noch viel zu klein. Ah, geht wie das Brötchen backen. Vielleicht doch nicht so schwer zu fangen. Sometimes I have the feeling it's always the same wee fish that's taking the fly here. Du hast das Gefühl, es sind alles die gleichen Fische. If I hadn't caught already much bigger ones, I'd say this lake has only wee ones. Oh, oh, der ist ein bisschen besser. Oh, jetzt kommen wir genau. Das ist eine Meerforelle gewesen. Und weg. Ich glaube ja alles nicht mehr. Ah! Wieder klein. Nee, doch kein Fundkraut. Und doch der Fisch nicht so mini. Ah, ja. Ah. Ah. Hast du einen nassen Werner? Nasse Füße, ja. Und Fische gefangen? Ja, viele Fische, bestimmt 12. Apart from wet socks, Werner got a good few fish too, Genauso. but also only very small ones. Eine große. Und schau her. Die da. Und die schwimmt ein bisschen, ne? Und da sind sie draufgegangen. This thing I called the red tailfly was what most of his trout took, fished half dry. Sehr gut. Heute werden wir mal außen essen, weil die Temperaturen sind gestiegen um 2 Grad. Wir haben 16 Grad jetzt schon. The weather app says today will be a huge probability of rain and only 10 to 12 degrees. We don't want to sit in the little boat when conditions are like that. On the other hand, we want to catch a pike also. That leaves only one option, doesn't it? Fishing from the banks. Wie am Geschirr zu sehen ist, gehen wir heute nicht zum Forellenangeln. The choice of tackle is a bit different today. Whilst Werner is trying dead bait, he got that from the tackle shop in Donegal town the other day, I shall be spinning. Haven't done that in quite a while. Ja dann, Na dann, Werner. probieren wir es mal. Auf Wie Köder. tief sind wir gesunken? I can tell ye, we have reached the bottom. From delicate fly fishing to dead baiting and spinning. There you are. Blinker probieren. Werner is watching his float, waiting patiently for a bit of action, and I walk over to the other lake, which is more suitable for my attempt with a spoon. See rüber, Werner. Ja, okay. Mal gucken, ob da auf meinen Blinker irgendwas geht. Ja.
Somehow, looking at this and feeling this, you know exactly why Ireland is called the Winterly or Hibernia. This is like February in June. Still, I don't want to be anywhere else in the world. Oh! Oh! Ein kleiner, aber ein Hecht. Liebe Leute. Naja, aber man hat ein Hecht. Tschüss. I have to admit, since I've fished for years exclusively with a fly rod for pike, spinning has something soothing, almost meditative. Not bad actually, I almost forgot about that. Das ist fast wie beim Forellenangeln. Nur die Kleinen beißen. Nur die Kleinen. Reminds me of our trout fishing. Only the small ones take. Only the small ones. Nur die Kleinen. Nur die Kleinen. Der ist ein bisschen größer. Nicht viel, aber ein bisschen. Oder täusche ich mich da? Ein bisschen. Oh. Oh, ein bisschen rumdrehen, dass er da nicht... Oh. Immer noch ein Jaffe. So. They seem to get a bit bigger. Well, still not a good one, but I'm glad to catch a few pike now, considering our previous attempts. Langsam werden sie größer. Wie gesagt, sie werden langsam größer. This one's a bit bigger again, or maybe it just feels that way. Because due to the rain I can't really see where it is. Maybe just wrapped himself around the water lilies. Da ist er. Aber es ist lebhaftes Hechtangeln. Das kann man nicht anders sagen. Ganz weicher Boden. Hier muss man unheimlich aufpassen. Da ist man sofort weg. Klasse. So. Hier nochmal ein paar Wurf machen. Und dann werde ich mal zurück. Only doing a few more casts here before going back to the other lake. Well, I'm agog to see what has happened to Werner, if he's got many on his dead bait. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Auch wieder so einer.
sind einfach keine größeren bereit zu beißen. Oh. So. Oh, den mal schön sachte. Weg ist er. Da hinten steht der Werner, einsam hält er die Wacht. Mal sehen, ob ihm das... That's Werner in the distance there, and I shall haste over there to see whether he was fortunate also. Nix, Werner. Nee, Gar nix. ich bin kein Hechtangler mehr, ich habe jetzt Forelle entdeckt. Das ist auch viel Amazingly, he's got nothing, not even a take on his dead bait. But he's good sport and thinks his piking days are over anyway, since he knows now how to catch trout with a fly rod. Ja, heute wartet trautangeltechnisch ein besonderes Schmankerl auf dich. Okay. Trout-wise, there is a special treat in store for Werner today. We go up to Northerly. The fish are not very big there, but plentiful. so, Werner, und weil du dich ja beschwert hast... Werner did not really complain about all this walking recently, but is happy enough to see the lake right beside the car. Zeig sie uns, Werner. Oh, die ist gar nicht klein. Die ist gar nicht so klein. Die hat Exportgröße. Die ist fett. Sehr schön. Hohoho. Hast du auch eine? Hohoho, Stereo, sehr schön. Genial. Sag ich doch, best fishing in the world. Überall sehen. Ja, heute wieder Bergziege. Ja, ist gut für die Gesundheit. Since the catching starts immediately, and we get a lot here, just a wee collage of the Northerly lakes. Auch nicht schlecht. Sehr schön. Ja. Wieder eine kleine. That last lake should have produced a bigger trout, a much bigger trout. But that's our legacy these last 2 weeks or so. Only the small fish take, really. Das hat nicht sein sollen mit einer großen, Werner. Ja, Mai. Was haben wir heute für eine Ausrede? When I asked Werner for a good excuse, he reckoned we caught so many small ones, and playing them chased all the bigger ones away. I can live with that. Hitzewelle, Werner. Ja, brauchen wir fürs Meer. Tropische Hitzewelle, genau. Ja. 18 Grad. Today it is really hot. 18 centigrades and rising. Sort of. Therefore we go to the sea. Hörst du die Nachtigall, Werner? Ja, ich höre Werner doesn't only hear the nightingale, but can smell the mackerel already too.
Irgendwas hat gezupft. Irgendwas hat gezupft. Makrele! Die heilige Makrele! Ja! Ho, ho, ho. Mann, Werner! Halt ihn höher, wir wollen ihn sehen! Ein Pollack, sehr schön! Sehr gut. So Leute, ich bin bei den Makrelenfedern angekommen und das ist sowas wie der letzte Versuch, wenn gar nichts geht. Fisch. Aber es ist... Oh, Werner, pass auf! Den ganzen Tannenbaum! Oh, best fishing in the world! So Werner, jetzt müssen wir leider schon abschießen. Unfortunately, we have to almost abruptly call it a day, because Werner has to get the afternoon bus to Dublin in order to fly back home to Germany. We had a great time, Werner. Take care, man, and safe home, and come back one of these days. Adios! Vielen, vielen herzlichen Dank.